channel aku. So di video kali ini aku bakal buat yang namanya ini ABC Squishy Tag. So aku kredit ke Squishy Fantasy Duel. So video call dulu, let's get started. Untuk pertama itu A, dan untuk A aku punya animal. Ini cheating, sorry ya. Ini animal Ikiru and Friends. Dan maaf banget kalau suara aku nggak besar gitu karena ya I think ini udah malam. Ini yang bir atau beruang gitu. Ini ada license-nya Ikiru and Friends. Cuman maaf banget kalau nggak pentar. Dan maaf banget kalau lightingnya jelek gitu. Dan ini dia oleh packagingnya, cute. Untuk B aku punya banana. Ini by Eric dan ini dia oleh packagingnya by Eric. Dan di packagingnya itu ada kayak stiker-stiker gitu. I think ini stiker, nggak tahu. Dan ini dia squishy-nya. Untuk C aku punya cake roll. Untuk D aku punya dimsum. Untuk E aku punya emoticon dimsum. Untuk F aku nggak punya, jadi aku bakal gigit si kepala kura-kura ini yang udah aku dares, tapi squishy dares, cuman squishy daresnya kehapus ya. Maaf banget kalau tempatnya agak aneh-aneh gitu karena ya ini aku ada di kamar. Oke, ini aku bakal gigit selama 10 detik. Untuk G aku punya ini. Maaf banget kalau ini pakai warna karena aku lihat YouTubers banyak juga yang pakai warna, jadi ya aku pakai warna pink. Ini G green emoticon ban yang mini. Dan di sini aku nggak tahu, maaf suara anak-anak yang sedang ini karena aku lagi di atas lantai 2 dan kamar umum ini dekat pintu yang kebuka, dan yang kebuka itu pas ada anak main. Abaikan aja ya green emoticon dan gudeg sama ban. Ini gudeg sama ban ya, cuman udah kecoret-coret gitu. Oke, aku lagi aja agak. Dia udah kecoret-coret gitu ya. So ini dia. Untuk H aku punya Hello Kitty ban. So untuk I aku punya ice cream. So untuk J aku punya jumbo emoticon ban. Baterai aku udah hampir habis. So untuk K aku nggak punya, jadi aku bakal gigit squishy Gudetama ini selama 10 detik. Untuk L aku punya Longbird. So untuk M aku punya My Melody Headband Squishy. Maaf kalau aku cepet-cepet karena ya baterai aku hampir habis. Dan atau aku masukkan dulu kayak debu-debu gitulah. Untuk N kita ada Nick Hello Kitty Donut karena di tagnya ada Nick, jadi ya kita ambil aja Nicknya. Ini dia Nicknya tuh, Nick ya. Ini Hello Kitty Cafe. So untuk kita punya orange
karena dia mau. Untuk kita punya repeat. Untuk kue aku nggak punya, jadi aku bakal gigit kucing selama 10 detik. Untuk air kita punya Rilakkuma Keto, ini dari Vendel, thank you banget yang kasih aku ini, aku masih ingat namanya Adelia. Untuk es kita punya strawberry ini by Punimaru ya, ini packnya super squishy sweet scented, ini yang rainbow dan by Punimaru. Ini ada acrylic packnya. Untuk teh kita punya toast. Untuk kita nggak punya, jadi aku bakal gigit squishy long break ini. So untuk V kita punya vanilla milk bubble, karena ini ada warna putih-putihnya, jadi kita vanilla bubble, jadi maaf ya, wajar, maafkan aja kesalahan aku. So untuk W aku nggak punya, juga aku bakal gigit squishy Rilakkuma Keto ini selama 10 detik. Sambung X nggak punya. Untuk Y yellow ice cream. Untuk Z zigzag bread karena dia garis-garis, jadi aku bilang yang zigzag aja. So segitu dulu video dari aku. Hope you like this video, a big thumbs up, subscribe to my channel, komen juga di bawah video apa yang aku harus buat, and bye guys, see you next time. Don't let me down.